Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Narampe Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, bahwa sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah dan kita semua yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Naiyakia kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, yakinlah makkeda aga naolai alena almarhumah Hajjah Jire tomatoatta, insyaallah semua kita ini akan ikut. De' mi nairusse, Pak Ibu, makkeda niga yolo. De' mi nairusse makkeda appanna. Ya. Oleh karenanya, karena itu menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mulai saat ini kita selalu mempersiapkan diri kita untuk menuju kematian itu. Nasaba nabaca nagalena pangajitta, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, jamaahna Masjid Nurul Iman Malimpu," naseng Puang Allah Ta'ala. Mboi ko melo lao. Tapaham mo bahasa Patinjo? Jadi, mau bahasa Patinjo, nak? Oh, campur saja. Tabe, Pak Komandang paham jaki bahasa Bugis? Jadi saya pakai bahasa Makassar. Jadi ya, dicampur saja. Iya, insya Allah niat tonja untuk bahasa Makassar kasi nampekang. Insya Allah. Kebetulan nak kita waktu jari Bulukumba. Honda. Iya. Iya, kulle tonji. Iya, bahasa Inggris. Padi motor. Yes, no. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenroko melo lao. Yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Jadi, dau mota illau itu mate, Budi. Ibu. Dia makin pala kinro kamateang. Aja naita lao ya mateangnge, di. Biasa toje tu ibu-ibu ya, ku masussa-sussa ni nyawana, biasa ni massu adanna makalelleng. Di, pada? Sai, ya ku makkuni sussa ulebbirang mani matewe. Biasa ki? Mengaku memang ni. Ya, sampai tahu. Biasa na ko masussa ni pakkalinangnge, biasa ni massu ada makalelleng. Ai, iya ko makkui ni sussa e, ai, lebbi ni matewe. Weh, ternyata iya dai bunda tabe nacciangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Napaguruki Nabitta, ya ko engka masussa-sussa pakkalinangnge, mohon angkat tangan kita kepada Allah. Allahumma ahyini makanatil hayati khairan li. Eh Puang, iya ko mega deceng napapole iya atuo-tuongengnge tapatuoka. Wa tawaffani. Tapi naiyakia iya ko mega deceng napapole amateangnge, Puang. Idi mani. Gini. Tapalani? Hah? Matinro maneng ki itu? Tapalani? Dau, Pak? Tena, Pak? Maka, aja nana yulangi Bunda Besti, di? Oh, Besti? Aja nana yulangi. Tapi, tabe, he, cukup kita buka di dua channel YouTube. Alhamdulillah, taksiahnya almarhumah Hajjah Jira malam ini, tomatoatta, didokumentasikan oleh dua channel YouTube. Yang pertama channel Nukman Besti, dan yang kedua adalah channel Nasehat Bugis. Iya. Besok insya Allah kita upload di YouTube. Iya. Biasa mana mau nonton YouTube? Biasa mau ki? Oh iya, alhamdulillah. Jangan lupa ketika menonton YouTube, ketik Nukman Bes. Iyarega Nasehat Bu. Jangan lupa like, comment, and share. Di, Bu. Dan juga subreker Besti, subscribe masih. Di, Budi, subscribe. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jadi dau mulai ulangi. Intinya, ya ko masussa-sussa pakkalinangnge, mohon angkat tangan kita kepada Allah. Iya ko njo tapalai bahasa Arabna, iya ko de tapalai bahasa Arabna, punna tena ki apalaki bahasa Arabna kan tena jangan apa, ki bahasa Indonesia i. Iya, tapabbasa Indonesia, tapabbasa Ogi, Puang. Iya ko mega deceng napapole iya tuo-tuongengnge tapatuoka. Tapi nayakia iya ko mega deceng napapole amateangnge, ikita mani. Ya, idi mani, Puang. Iya, tapahani. Iya. Ini yang pertama. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walau kuntum fi burujin musyayyada." Namuto meloko makkalicubbu naseng Puang Allah Ta'ala di dalam benteng yang tinggi dan kokoh, kematian akan senantiasa mengikuti. Mengikuti. Ini yang pertama. Yang kedua, tabe Pak Ibu, engka tu amateang makanja naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kega na bangsa, Ustaz? Tabe. Ya, ko engka tau malasa, Pak Ibu, ada empat malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Berapa, Ibu? Empat apa? Iya. Empat malaikat yang ditugaskan oleh Allah, ya, ko engka tau malasa, Pak Ibu. Pada-pada alena tomatoatta almarhum Hajjah, Masya Allah. Demi Allah, beliau ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin, ya rabbal. Iya ko malasa atanna Puang Allah Ta'ala, nobbi malaikana yang pertama, malaikat. Maiko? Siap, Puang. Engka tu atakku e okko malimpung e. Hajjah Jira itu malasa tu naseng Puang Allah Ta'ala. Noko cabu yawa tanganna naseng Puang. Ya ko tu engka tu malasa, Pak Ibu, satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk cabui kekuatanna awatanganna itu tau malasa. Ampai itu ya ko engka tau malasa, maladde lasanna, de itu gaga ullena kasi. Iya, de. Sebab memang ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk mencabut kekuatannya orang yang sedang sakit. Ini yang pertama. Yang kedua, makkedai Puang Allah Ta'ala, malaikat. Engka tu atakku e Hajjah Jira e okko malimpung e, noko cabui nafsu makanna naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya ya ko engka tau malasa, Pak Ibu, de itu gaga nafsu makanna. Ya, de? Iya. Jadi ya ko engka tau malasa naseng alena magala manre, tania tau malasa itu. Tau makalasi mi itu. Nasaba magi, ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah, Pak. Cabui nafsu makanna tau malasa. Yang ketiga, malaikat. Engka tu atakku Hajjah Jira okko malimpung e, noko cabui cahaya okko tappana naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya ko engka tau malasa, Pak Ibu, de tu gaga cahaya okko tappana, mawia tu tau malasa. Iya. Dan yang keempat inilah yang menjadikan kematian menjadi terbaik di sisi Allah. Malaikat, maiko, engka tu atakku ya Hajjah Jira okko malimpung e. Noko cabui sininna dosa-dosana naseng Puang Allah Ta'ala. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, kata Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan. Dosanya yang kecil maupun yang besar, kata Allah. Cabu manengi. Masya Allah. Kalau ditakdirkan kita untuk sehat kembali, tiga malaikat dipanggil oleh Allah. Malaikat, iyaro pura cabu awatanganna palisu, iyaro pura cabu nafsu makanna palisu, iyaro pura cabu cahaya ko tappana palisu. Satu malaikat tidak dipanggil oleh Allah. Menghadap malaikat ini, "Puang, maaf na de kuparewakangi dosana iya atatta e." Apa kata Allah? "Cukup ni ri wattunna malasa nasabbarakangi lasanna. Iya tu dosana lona ko mampurangi okko tangana tasi'e. Aja na muparewakang itu dosana atakku itu." Sehingga orang yang sudah sakit lalu kemudian sehat kembali, maka dia seperti orang yang baru keluar dari rahim ibu. Tapi kalau dia ditakdirkan meninggal dunia, nasabaki lasanna, maka insya Allah dia menghadap kepada Allah dengan tidak membawa dosa sedikit pun. Alhamdulillah. Jadi, aja tapandang enteng tau malasa. Akan jatuh jasa dipelai. Iya. Maksud saya ro iya, iyaro ko taitani kasi mamminya tappana saselona kiro mala kipas. Iya kan makkoro. Iya. De apa je, de pada ita pada perasaanna tuan rumah. Iya, aja nanya, dong, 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 dong. Iya, jadi tette 900 pajana, Dek. Nama kula itu tau. Iya. Jadi baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almarhumah Hajjah Jirah tabe, enjo na mate. Dek. Tapi cuma dipindah alamkan oleh Allah. Ipalette onrong ko Puang Allah Ta'ala. Alena almarhum. Alena almarhumah Hajjah Jirah, Pak, tabe. Ipalette onrong ko Puang Allah Ta'ala. Jadi njona mate. Kita ini manusia awalnya dari alam arwah, Pak, Ibu. Ibu. Kita ini manusia dari alam arwah, lalu kemudian dipindahkan ke alam rahim, Besti. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari. Cocok. Hah? Oh iya, tabbale di. Oh iya, 9 bulan 10 hari, Besti. Iya. Engka to 9 uleng, de'? Iya, engka to 2 uleng, de'? Engka to 7 mpuleng, de'? Iya, engka to 2 mpuleng. Purana botting. Dari alam rahim, Allah pindahkan ke alam. Mengapa ya? Dari alam roh dipindahkan ke alam rahim. Dari alam rahim dipindahkan ke, ya, mote. Alam dunia. Ih, alam dunia. Iya tu disanga dunia bahasa Arab, Besti. Dunia itu bahasa Arab, danaya, dana singkat artinya. Jadi njo memang to tau metto ko lino. Tena tau sallo ri lino, tena. Tau semua tu dikana tena? Atena yasang. Degaga. Degaga tau maitta ko lino. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun okkoimi. Engkani kipasse. Iya, sambungan nama-namamu. Iya, tapasanni jolo. Tapasanni. Ya. Itu sedih pula. Iya. Ya, cak ini sedih. Ya, ya. Ya. Ya, ya. Kanjani apa? Ya. Lettu kita tes siaga ye. Ya? Jam 12? Kami lama bunuh Ustaz. Tapi iya itu ceramah tania itu lampe napa de? Tania lampe na Bunda. Namu je tu maponco ko tama mana mui di. Daripada malampe na tama sitengnga mi maja. Ibu kira-kira kega tapilih? Maponco ega atau malampe ega? Malampe, eh? Ah, bahaya itu menipu. Masih ceramah, ceramah, Bunda. Ayo kita sana, Pak. Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Jadi, dunia ini bahasa Arab. Dana ya, dana singkat artinya. Jadi, de' memang tu gaga to mita ko ini. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku, okkomi, antara 60 dan 70 tahun. Makanya Nabitta bennengngi aseki umur 60 itu. Sangking-sangkinganna nanaseng Nabitta 60 dan 70 tahun. Siani umurta? Ucedde mani. 3 taung mani nai sangking. Ya. Ini, Umi Ji? Siapa nih? 67? Oh, sangking-sangkingan. Iya. Ita aja mani oto passangking, Bunda, de. Iya, ita aja mani oto passangking. Kalaupun ada yang 70 tahun, makanya Nabitta cedde ladde mi ri sedde kampong. Nah, iya ko hadir rewe, ini ke 70 tahun. Ini, wah, iya, alena Puang. Cindimi. Mesa? Siddimi, Pak. Siddimi. 70 ni siaga umurta, Bang? Oh, nallupaiki malakal maut. Iya, nama galak mopa. Iya. Tapi de' ko mateppa ko makkeda 72. Iya, wasa ni nappa ki 45, Bang. Iya. Masya Allah. Loki makkuta-kutana ko. Alena apa? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dari alam dunia, Allah pindahkan kita ke alam kubur, alam barzah. Ya, mote, nonro ya lene, tomatoatta almarhum Hajjah Jira. Almarhumah Hajjah Jira tabehe sukkuruki di wijanna. Sas, apa jenang kata sukkuru na tomate? Alena almarhumah Hajjah Jira, ya, tabe, Pak. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Malam ini beliau tersenyum bahagia di alam kubur. Kenapa? Engkaki sipulu-pulu, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, millau doangengngi, lalu kemudian dibacakan surah Yasin, diawali tadi pembacaan surah Yasin, Masya Allah. Tabe. Barang siapa yang membaca surah Yasin satu kali, maka seperti halnya dia menghatamkan Al-Quran 10 kali. Masya Allah. Kemudian iya tu surah Yasin ini, Bunda, tapi tania makkada untuk tu mati mi. Engka masalah ta bacaki surah Yasin, Bunda. Makanya setelah baca surah Yasin, tapi pada mandoaki. Agi-agi tellau. Jadikan wasilah surah Yasin itu, insya Allah, agar doa kita cepat diijabah oleh Allah. Engka masalah ta, bacaki surah Yasin, Bunda. Eh, Puang, barakka'na surah Yasin kuwacai, berikan kami jalan keluar terhadap masalah yang kami hadapi, ya Allah. Meloi botting anakta, bacakan surah Yasin supaya dilancarkan hari H-nya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai, iya ko engka tu melo mappabotting di malam mappaccingi, terkadang dia ganti pengajian di, Bunda di. Iya. Tapi bukan berarti makkada de' nacocok itu mappaccingi, cocok mato. Ada, ya. Ada tu riolota iyaro. Tapi ditambah dengan pengajian, Masya Allah. Iyanatu tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala, iya ko engka gasi pulung-pulung irampe aya'na Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, melo botting anakta supaya dilancarkan hari H-nya oleh Allah, bacaki surah Yasin. Tapi tidak menjadi masalah, bapakna melo to botting, bacakan surah Yasin. Iya, Bunda. Bacakan surah Yasin. Pekko bicarana sa, siakko matinroni, mangorro-ngorroni, lonaki malo wejenne, Bunda. Pallebbani sajadae. Salat sunnah dua rakaat. Puraki massempajang sunnah dua rakaat, talani Korangnge, baca surah Yasin. Ko purani tabaca surah Yasin, millau doanaki ko Puang Allah Ta'ala. Apa doanya? Makkutanaki? De'to to makkutana? Oh, de'to aja na pole. Iya, ko puranaki baca surah Yasin, mohon kepada Allah, makkada, "Eh, Puang, barakka'na surah Yasin ni kubaca, eh, Puang. Idi mani, Puang. Alani taro-taromu koca." Wasilahnya surah Yasin dikabulkan doa kita oleh Allah. Iya. Bettai anakta, bacakan surah Yasin. Iya, tapi setelah membaca surah Yasin, obbi anakta. Ya Allah, Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Jadikan anak-anak kami, keturunan kami, keturunan yang saleh dan salehah, ya Allah. Jadi engka masalahta, bacaki surah Yasin. Melo botting anakta, bacaki surah Yasin. Bettai anakta, bacaki surah Yasin. Engka inretta, wajai. Tidak mungkin surah Yasin tabaca nalunas. Maksudnya apa? Ya, ko tabaca surah Yasin, insya Allah akan diberikan jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bacakan surah Yasin, lalu kemudian kita kirimkan pahalanya kepada almarhumah. Masya Allah, inilah yang membuat almarhumah menyampaikan kepada malaikat-malaikat, "Mapa je nakua je kasi terranna je kuburuku e? Mapa je kasi nakua je luanna je kuburuku, malaikat e?" Apa kata malaikat? Jir. Jira. Anakta, okko malimpung. Napasipulung-pulungangi tau, nangajiangi, nabacakangi surah Yasin, naillau doangangi. Inilah yang membuat Allah kirimkan cahaya ke alam kuburmu. Weh, terima kasih banyak, Nak. Rio paga, rio paga tomatoae, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya, ko engkani kasi ko yawana caliro'na kuburu'e, nangkaki idi millau doangang. Alhamdulillah. Tapi engka tu dua natajang alena almarhum almarhumah, bukan cuman khusus untuk wijanna almarhumah Hajjah Jira, tapi idi mana, Pak? Ya, ko leleni lo ri pammasena tomatoatta, engka dua kasi natajang tu. Yang pertama adalah doa. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua. Millau doangi anakna almarhumah Hajjah Jira, Masya Allah. Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Weh, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, Nak. Ih, dalle paga iya punnai wija kasi Puang, tuli naillau doang kasi Puang. Makanya tabe, Pak, Ibu, aja ki nangka tallupai tomatoatta, selalu mendoakan beliau. Nasaba magi? Doana anakna kaminang napparelluang okko alam barzakh. Nih, ya, Budi? Ustaz, enjo tu diapalai bahasa Arabna? Buat apa bahasa Indonesia? Tamabbasa Ogi, Puang, addampengeng kasi dosana kasi indoku kasi Puang. Taddampengeng kasi dosana kasi amboku kasi Puang. Tapoloangi kasi kiburu'na Puang. Tapabelaiwi kasi pole Puang, ko paccallana kiburu'ta Puang. Tapancajiwi kasi kiburu'na taman-taman surgamu ya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Ih, natajeng manengki tu paddoangeng. Ih, natajeng maneng itu tomatoatta almarhum almarhumah, ko caliro'na kiburu'e Pak Ibu. Rio pagaha tomatoa, iya ko engkaki tuli millau doangeng. Makanya tabe Ibu, Ibu, oh Besti, tadidi anakta, Bunda, tadidi anakta. Monri, Ibu. Itu matinro tu. Tadidi anakta, Bunda, tadidi. Tapassikola agama anakta. Iya. Tapattama ko pesantren magai. Iya mitu anakta itu mate pitu wijai nappa paja millau doang itu nonton. Dia kena kubur. Iya. Tataneni tomatoatta. 70 ni 2 tahun. Tapi setiap beliau sudah beribadah, pasti dia kirimkan doa kepada kedua orang tua. Iya. Iya ko wija Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De nangka lupai tomatoae. De, aduh. Iya. Iya ko silessuretta mi ai aja moto yaki makkeda tuli nallo doangekki. Ayo. De. Nasaba iya lagi Bunda. Iya. Biasa wallupai. De. De boleh. Iya ko silessuretta mi Pak Ibu. Komandang. Oh, undang. Undangan tu jadi undang. Tidak kita duduk. Ayo. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya ko idi anak de nangka lupai. Iya. Makanya tadidi anakta, iya ko silessuretta mani melo tatajang, iya ko bali bolata mani, iya ko keluargata melo tatajang, melo doang sampai mati, weh, jangan. Iya. Apalagi ko lakkaitta melo tatajang, melo doang sampai mati, hati-hati ki. Iya. Belum tentu, Bunda, belum tentu. Makkoto paro idi, Pak. Jangan menunggu bahwa istri sampai mati dia akan mendoakan kita, belum tentu. Apalagi ko mate malolo ki. Iya, Pak, ya. Itu, Bu. Iya. Natania memang aja anutta je. Iya. Oh, Ibu. Oh, Besti. Anakta mi angkat anakta monri kasi. Oh, kurus bangun anak. Cakkaruddu naki kuita nak. Iya. Iya mitu anakta mi lorang, Bunda. Tadidi anakta, Bunda. Appota tapassikola agamai. Tapattamai ko pesantrengi. Ih. Aja tataja di lakkaitta melo doang, Bunda. Aja. Saya selalu pesankan sama bunda-bundaku, jangan. Ih, apalagi mate malolo ki, Bunda. 1-2 bulan wedding mopi terri ko kamarae milolo. Tapi wedding jaji 5 bulan yang akan datang macam. 1 tahun yang akan datang wedding jaji botting. Kira-kira ko pura botting mudah nelo doang mopi kata. Ini moto tu makan. Yang akan mendoakan kita adalah anakta. Masya Allah. Mate pi wijae, mate pi nikana ya anak nampa. Amma hari dan doakan teman-teman. Iya. Oleh karenanya, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wijanna anakna almarhum Hajjah Jire tabe. Iya, emboi, emboi. Emboi. Oh iya. Telo doang itu matoatta, Bunda. Iya, doakan selalu. Iya. Yang kedua, yang natajangngi alena almarhumah di alam barzakh adalah sedekah. Alhamdulillah, malam ini ni tabe sipulung-pulung iwan niwe siddi akkattana. Iya. Illau doangengngi almarhumah, lalu kemudian insya Allah, iya ko tollisu matu puranaki maccarama, puranaki millau doang, massu'ni dosse. Massu'ni panadae. Artinya apa? Iya tabe, Bu. Meloi massidekka keluarganya almarhumah. Iya. Setiap kita makan itu panada, panada kaji? Hah? Engka apa mi je tu beppana ko to matasia? Iya ko tania jalangkote panada. Iya ko tania panada cantik manis. Iya ko tania cantik manis sereso. Bolu kukus. Oh, bolu kukus. Tae. Iyaro matu insya Allah meloi massidekka keluargana almarhumah Hajjah Jira. Setiap pura tanre tu matu jalangkote e, Bunda. Ayo, ayo, tu mencawa ya. Setiap pura matu itu tanre jalangkote. Lalu kemudian motoki massempajang tangnga benni. Biasa moki ga moto tangnga benni, Bunda? Alhamdulillah. Motoki maga? Teme? Bosan. Setiap motoki tangnga benni massempajang, maka di setiap itu pula, diniatkan atau tidak, engka mopi energina jalangkote e ko ri watakkalewe. Massolo to yappalanna lokko ri almarhum Hajjah Jira, Pak. Alhamdulillah. Makanya tabe, biasa iya ku budang to punna sarae, iya ri monrie, iya ko pura tatasse-tasse, makanya iya ko meloki mattasia 100 tau pule, pagenna 200 dos. Untuk apa 100-nya, Ustaz? Pabokongi tau rewa. Iya, Pak. Pabokongi tau rewa. Tapi, hei, mapparengngerang, aja lalo kinang ke tempat taruh beppa ko bolata mati. Ai, tapassu maneng. Dalle manengi tau de juga gunana tataro. Iya ko tabbereangi, nanre anakna, nanre lakkainna, nanre bali bolana. Makkiguna, Pak Ibu, sidang jamaah. Setiap dia makan, lalu kemudian setiap dia berbuat baik, diniatkan atau tidak, engka mopi energina jalangkote e ko ri watakkalewe, massolo to yappalanna lokko ri almarhum. Alhamdulillah. Makanya tabe he Bunda, ya ko loki mattasia, ya ko dingin bawa ki kompe-kompe. Iya, tabe, tabe. Maksudna ya ko maega persiapanna tuan rumah, tabukku rewa, Bunda. Bawangi keluarga, bawangi kasi bali bolai. Engka ga mato sengokko te, malasa-lasa kasi, de nalo mattasia. Halo, assalamualaikum. Engka tabe he beppa na anu, jijira, tanre. Oh ya, alhamdulillah. Nih. Tapi bukan ngirewa, Budi. Memang sang. Bapak Ibu, iya kuang kalabbinna. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Perkara sedekah, Pak Ibu, ya ko meloki mabbicara passidekah, orang yang bersedekah juga mendapatkan pahala. Jadi de tania makkeda massidekah ki wenniewe, wijanna almarhumah de to runtu, apalang runtu. Yang bersedekah, yang dan disedekahkan, semuanya akan mendapatkan imbalan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini akan untuk almarhumah Hajjah Jirah, insya Allah. Yang memberikan sedekah juga akan diberikan Allah. Apa kata Allah dalam Al-Quran Al-Karim? Hei, maka di Puang Allah Ta'ala, hei, jamaah Nurul Imam Malempung, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, angimpako, assidekkako dari nikmat yang Aku berikan kepadamu," kata Allah. Iya. Sebelum engkau meninggal dunia, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Assidekka memang nako." Iya. Karena nanti kalau engkau meninggal dunia, makkedai Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi masa sekali, apalagi tau de inangka na massidekka. Iya. Mappanangka, Ustaz? Iya. Pahala pertama yang akan diperlihatkan Allah di alam kubur adalah, mau mana teriro? Malangi panadar. Yang gimana nangis, nak? Pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya, iya. Nappa naki masa sekali, Puang e. Ega pakaje pale appalanna dui bonyoe, Puang e. Fayaqulu rabbi laula akhartani, e Puang. Palisuka kasi Puang cinampamu, Puang. Ega pakaje pale appalanna jalangkote, Puang e. Nappa ka melo massidekka brownies. Tapi makkedai malaika e, de'na. Engkau sudah meninggal dunia. Kata Allah, kata malaikat, pertanggungjawabkan apa yang engkau pernah perbuat itu. Iya, jadi tabe Bunda di, Ibu, Pak Besti, iyaro biasa ko mappattama ke duita 2000, tingkatkan saat ini menjadi 5000. Aja na makkada 10000, 5000 jolo, di. Dari 2000 ke 5000. Nanti kita akan menyesal. Wah. Kapaje pale appalanna dui patti murai, Puang. Bonyo topa. Kang ejaro hidi Puang, ko melo kilo masigi apa de? Bu. Oh, Besti. Tabe he, rata-rata, tapi de to gaga ko malipu. Iya ko melo itu lo masigi e tuli pilei radui kaminang biccu e de. Iruntu si dui biccu e ipilei si kaminang maja e tappana. Iya makaluju. Dui monyo e. De, unda. Tapi de to gak kembali. Lalu celengangi, tiki, tiki, tiki. Inilah yang akan membuat kita menyesal nanti di hadapan Allah. Wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Nappa ka kasi melo massidekka 100.000, Puang e. Nappa ka melo massidekka 1 juta, Puang e. Makkeda malaikae. Dena paja ini. Dena. Dena, mate nako. Tapi melo ka makkutana, Bang. Kira-kira iko engka duita 100.000, tabe, tabe. Engka duita 100.000, engka to duita 50.000, engka to duita 20.000, takkacilla i dui 2.000 okko kantotta. Tabe, bagian ko jolo, kira-kira dui kega tapattama, Bang? Oh, iya, iya. Ye? Kira-kira uang berapa kita kasih masuk ke menang? Ada uangta 100, ada tong uangta 50, ada tong uangta 20. Terkecil lah uang 2.000. Iya. Amminawang i dui 2.000 wa. Kira-kira punna nia ki celengang ri lalekanta. Di keriaki pertama. Uang berapa kita kasih masuk, Undang? Jujur maki, Undang, jujur maki, jujur maki, Undang. Entah, Undang, jujur ki, Undang. Uang berapa kita kasih masuk? Ya? 2.000? Kada bawa maki 2.000. Ini, Bunda, kira-kira duit kita pertama. Jujur ya, jujur ya. Makanya. Ini, Mondri. 2.000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 mapatta pakita rewa. Iya, Pak. Iya ko 50.000 melo pertama, iya makkedai bunda-bunda. Wih, natuju itu minyak 2 kilo. Ya, makanya dia, Bunda, dia. 47.000 ellinna minyak. Iya ko 20.000 makkedai pappelo, tas natuju itu pelo dua buku. Ih, engka tu pelo mabbau tai coki itu. Iya, 8.000 harganya, Bunda. 10 nanda sabun. Iya ada semua. Tik, tik, tik. Inilah yang membuat kita nanti menyesal di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weh, maaf, Pak, jero kasih tania 100.000 ko pertama. Weh, loi massempajang Juma. Isuro ko bainena makkamaja listrik. Makkedai bainena, "Opa, esso Jumai, loki mpajai lampue, ipettui matu tu, korwengi." Yalengngi dui okko bainena. Loi makkamaja okko kantor PLN, makkedai kantor PLN, "Pura siseppi Juma, Pak, natollo mai makkamaja." Masya Allah, lalo celengangnge ko yolona. Nangkalingai nasedding iyaro ceramai makkeda, sedekah pahala yang paling utama, iya ko irampu i dui pole ko kantongnge, de nairita, de nacellengi, tappa pertama pa, cuk. Pura mani massempajang Juma'na na koti kantonna naseng mate nakae. Pakkamaja listrik nai. Massempajang sunna natajangi pui mabbuka celengang. Allah. Salam. Ede pa nabuka massempajang si Allah. Ai de, Allah. Makkedai Pu Imang, melo je kapang massapi dui tau. Si massempajang sunna, nabuka celengangnge Pu Imang, nadeppeki Pu Imang. Pu Imang. Magaki meloki massapi dui nasedde pakkamaja lampu. Wih, mangangka kasi pakkamaja lampuku 100.000, panna-panna kasi de kuaja lampuku. Micai macangngi okko bola. Makkeda Pu Imang tala di masiga na uno gammaki macangnge. Oh, Ibu. Oh, Besti. Mapa iyaro kasi biasa engka urane makkeda, "We, micai gammai macangnge." Nasaba tuli tanannaki wi okko bolae. De'ga nakua, Pak? Apa? Ai, pari tako to mitau maneng to, je monri. Tahe, tahe, Bunda. Iya miro tu ampai biasa ki makkeda, "We, matinro pi polisi, matinro pi jasai, matinro pi macangnge, nappa ki lisu lo bolae." Iya. Mapa je idi nasi tuda-tudatta minung kopi, ko tu nasa matinro pi nasa polisi. Matinro pi nasa jasai. Mau anak pada je penyedia, apalagi terus Pak. Bayangkan na telepon dia kakai, mapi wae mende balas-balas sih, mapi. Iya, pada. Ayo, Bu. Oh, Besti. Tapi Bunda di aja kita gara-gara laki itu, Bunda. Dosa lompo. Aja. Ataru kawan lagi nih. Wedding mo maloppo saddatta ko lakkaita ya ko lakkai ban. Apa yang mesti dijawab? Tapi ako de' nabanta Bunda aja, aja tagerra-gerrai. Masiga mate tu lakkai ako tuli tagerrai. Lemah jantungi. De' nagopo. Pasti de' nangka nagerrai Puang ko binina. Namu apa kira-kira, Bunda? Ustaz, apa tu aja nani sisi gana jama-jama, siba tinro-tinro, Ustaz. Tabe, Bunda, tabe, tangkalingai. Tangkalingai, takkalamu iye, lari aga kai. Namu melo matinro ele, lettu ele aja kita micai. Itulah ujianta, Bunda, ujian bagi seorang istri, ujian. Na idi matoja tu pilewi e. Ujian tau. Ujian, Bunda. Ujian. Naujuki Puang Allah Ta'ala, makanya aja kita micai, aja tananaki aja. Pokoknya muliakan saja dia, hargai dia, hormati dia. Nah, di sisi kan jama-jama, namo. Tennaki pa, tennaki pa, kue wakki onne. Iya. Magi, karena perempuan itu mudah masuk surga. Iya. Beda kita ini laki-laki. Iya, apa makkunrai tellu mi tapi gau Bunda. Assempajang bawang namiki, namu de tu massempajang sunnah asal massempajang wajib ki. Yang kedua, mappuasa ki ri uleng Ramadan, namu de tu mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada, hormati, hargai suami. Tadkhulunal jannata bisalam. Silahkan memilih pintu surga mana saja bunda-bunda bestiku mau masuki. Apa? Hei. Hei. Hargai. Gara-garai. Ya apa ini urane, Pak? Susah masuk surga, Pak. Massempajang ki Puang, de' na massempajang ibu e, ipalu-palui ki, Pak. Massempajang ki Puang, massempajang ibu e, tapi de' na massempajang ija, ibalender ki, Pak. Susah masuk surga itu laki-laki, Pak, bertanggung jawab di hadapan Allah. Ini makkunrai tidak. Massempajangi. Tamaki surga. Itu gampanna. Makanya Puang Allah Ta'ala muliakan. Hargai itu suami. Anu, gara-garai. Masigai mate. Iya manenna iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tolisu seko sidakkai. Ya. Setengahna 10 paja naki pondi. Iya, setengahna 10. Iya, 2 menit. Ah, magai. Itu bela mana bolana. To pole uru je. Makkedai Nabitta, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga tasia, niatna melo ilo maringkalinga nasi agama. Makkedai Nabitta, "Sahalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah, langkah kaki kita malam ini, Bunda, insya Allah itu yang akan menjadi meringankan kita masuk ke dalam surganya Allah. Langkah kaki kita ke sini, kawan, Masya Allah. Itu yang akan meringankan kita masuk ke dalam surga, ya Allah. Ya. Iya. Siapa ya komandang itu namu mabbicik ki nangkalinga to? Nasaba de' itarima mancaji tentara ya ko ban. De' gaga to banta itarima mancaji tentara. De' komandang de'. Kalau tuli komandang diterima atau tidak? Gugur, Pak, gugur dengan sendirinya, Pak. Jadi de' gaga tau banta, ya ko mabbicik de' namariga. De' nampada idi banta taruki. Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakinlah, kehadiran kita pada malam ini sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Rasulullah? Appalanna tuda-tudanna ummakku, ya ku engka mui sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama, tudang-tudanna lagi makkeda Nabitta, pada ko tu massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Masya Allah. Semua yang kita lewati tadi itu, Bunda, menuju dari Urung ke tempat ini, itu semua akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya, jadi tuli susi. Yang pertama, tabehe wijanna almarhumah Hajjah Jirah, tabehe, taello doangang itu matoatta. Hei. Yang kedua, tassedekkangngi, Dek. Aja kita lupa tassedekkangngi. Aja kita sekkekangngi tomatoatta, Bunda. Aja kita sekkekangngi tomatoatta, silessureng. Tassedekkangngi, tassedekkangngi, tassedekkangngi. Tabawai lo masigi. Tabe Pak Imam, tabe Pak Haji, tabe Pak Ketua. Engke kasih untuk kedua orang tua. Insya Allah sampai, Ustaz, sampai. De gare nalettu, Ustaz, niga makkeda de nalettu. Engka toji tu tau makkeda de nalettu itu Fatihah. Iya ko engka tau makkoro pudang makkeda mate ko gare ko giring ko Fatihah. Iya ko de nalettu lisu mokko mai pudang. Apa nengka tau de nalettu, de nalettu. Hei. Beda, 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 beda. Beda nako iko. De nagaga naseng hubunganna to matewe siwa to tuwe. Wah. Pole kenroi. Partner. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus yang ke terakhir, tapi khusus untuk wijanna almarhumah Hajjah Jirah. Aja kinangka to sipekka-pekka, Dek. Diga mama silessureng sisala-sala, de to tu sisala-sala. Majama-jama memang ni masilessureng imanni. Iya. Jangan pernah sisala-sala, Besti. Iya. Bukan cuma untuk wijanna almarhumah, untuk idi manengi. Aja kinangka to sisala-sala, Bunda. Dek. Apalagi kalau majelis taklim, Bunda. Iya, iya. Semakin macioki majelis taklim, semakin makanjaki. Iya. De nangka to sisala-sala, de gaga newa sisala-sala mabbali bola di. Iya, di. Iya, ko majelis taklim ina si bembe-bembe. Majelis taklim ina nappa sisala-sala mopi mabbali bola, pakanjaki, pakanjaki parengngerata. Iya. Lima ni buru seragam nampa si bombe-bombe mopi. Wai. Aku nana mesti. De, mau de? La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Apa kata Rasulullah? Tidak akan masuk surga, kata Rasulullah, qati'ur rahim. Orang yang memutuskan tali silaturahmi. Jangankan masuk surga, mencium baunya surga saja, kata Rasulullah. No, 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 no. Ya ko sisala-sala ki, Bunda Besti. Deh. Makanya tabehe wijanna almarhumah Hajjah Jirah sama amaki. Deh, budi. Aja kita sisala-sala. Tabehe, appanna-appanna sisala-sala ki ko lino, apalagi tallagai waramparanna tomatoatta. Tabehe, mapparingerrang. Cedde pi 3 menit. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jokka sibawa sahabatna, apa kata Rasulullah, "Sahabat, meloko ga mitai ahli neraka berjalan di atas dunia?" Pakkolingi, makkeda Nabitta, "Hei sahabat, meloko ga mitai ahli neraka berjalan di atas dunia?" Makkeda sahabat, "Iya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Lihatlah mereka yang," aga je mupigau tu? Apakah sila-sila tu? Makkeda Nabitta, "Lihatlah mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya," kata Rasulullah. Nih, tapi Pak, pakkulingaki, makkeda Nabitta, "Sahabat, orang yang berjalan di atas dunia, ahli neraka yang berjalan di atas dunia, ketika dia bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya." Jadi aja kita laga-laga. Nih, budi. Nih, tabagi si madeceng ya, kuangka nasaleng itu, tabagi si madeceng. Nemi itu sisala-sala ya, kuangka tau mangoa. Nih, iya, ko de to gaga, weh. Iya, makkoni rekam Pak Lio Toni terima nanti samping. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya, intinya tapi Pak Ibu di, sebelum kematian ini datang, banyak-banyaki berbuat baik, beramal, insya Allah sebagai bekal kita untuk menuju kematian. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir ini Pak Ibu di meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elo doangengngi alena, tomatoatta, silessuretta, keluargata almarhumah Hajjah Jirah, mamuare kasi rilalenna engka addampeng sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Hajjah Jirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Eh, Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Hajjah Jira, ya Allah. Dosana biccu'e mangkotoparo marajae, Puang. Eh, Puang, maega tu kasi pangkasiwiang pura napigau almarhumah Hajjah Jira, ya Allah. Eh, Puang, tatarima madecengi sininna pangkasiwianna almarhumah, ya Allah. Tapancaji paraga-raga tapaloangi kiburu'na, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Eh, Puang, tapancaji kasi kiburu'na almarhumah Hajjah Jira raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Eh, Puang, siare-are tu wija-wija nasalai almarhumah Hajjah Jira, ya Allah. Siare-are tu ana appona nasalai almarhumah Hajjah Jira, ya Allah. Liwa tu batena mappoji lokko ri indo'na, Puang. Liwa tu kasina pojinna nene'na, ya Allah. Tapi liwa pi tapojinna, Puang. Leleni tu lao ri pammaseta alena almarhumah Hajjah Jira, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna, Puang. Tapancaji wija-wijanna ana appona almarhumah Hajjah Jira wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.